Negosiante sira triste tanba rendimentu ne'ebé sira hetan iha tinan ne'e menus, kompara ho selebrasaun Natál tinan anteriór. Normalmente, antes tama ba Natál no tinan foun, negosiante sira fa'an produtu oioin iha merkadu no dalan ninin, hodi buka osan atu festeja Natál no tinan foun hamutuk ho família. Maibé selebrasaun Natál no tinan foun tinan ne'e halo vendedór sira triste tanba kompradór atu sosa produtu ne'ebé sira fa'an menus, kompara ho tinan sira anteriór. Tuir vendedora Judita Conceição, tinan 2024 ne'e diferente tebes ho tinan 2023 no tinan 2022, tanba kompradór la iha atu sosa sasán ne'ebé sira fa'an. Ami hanesan agora atu bá tama to'o Natál ne'e ami-nia moris mak hanesan ne'e. Dala ruma ami tunu sate ne'e hetan netik 1 dolar, 2 dolar, hodi sustenta ami-nia moris ba loron boot ne'e, la to'o loron boot ne'e. Ami-nia moris dala ruma ami hetan loron ida ami hetan 5 dolar, 10 dolar. La to'o ami-nia moris ne'ebé ba loron Natál ne'e tanba maun sira rasik haree, ami-nia moris mak hanesan ne'e. Hanesan tinan uluk, tinan ida-ne'e ba ami araska atu tama 2025 ida-ne'e ne'e, ba ami araska. Tanba hanesan ne'e, sepi ida hanesan ne'e ne'e. Loron ida 10 dolar ho 5 dolar ne'e só ba ami araska tebes-tebes. La hanesan tinan uluk, hanesan 2022, 2023, ne'e pelumenus ami sente katak di'ak. Tinan ida-ne'e nia laran, hanesan tinan kotuk la hanesan. Rendimentu hanesan menus liu husi loron ida dala ruma ema hola mak hanesan 6 dolar, 7 dolar. Ida-ne'e, hanesan tinan kotuk ne'e, mais menus hanesan ema hola. Loron ida bele to'o 50, 60, mas tinan ida-ne'e menus husi ida-ne'e. Rendimentu menus husi ida-ne'e. Tanba ita haree ba dala ruma hanesan orsamentu la iha, ema mai dala ruma ema hola, ema hakarak atu hola, hanesan baibain ema hola barak ne'e la iha, ema mai ema hola mak 50 sen, 1 dolar, tanba ema dehan orsamentu mak la iha, osan mak la iha. Negosiante sira-ne'e mós husu governu atu kria kondisaun ne'ebé dignu, nune'e sira bele hala'o atividade negósiu atu sustenta família. Tuir observasaun GMN iha merkadu Taibesi, negosiante sira fa'an katupa, roupa no tunu sate iha dalan ninin, maibé lixu mós kontinua naklekar iha fatin-fatin, maski governu prepara ona lixeira. Ekipa kobertura, GMN.